Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Abaina wa ummahatina masyaykhina wa asatidina darul ulum wa syekhina syekh Jalaluddin Al-Mahalli wa syekhina syekh Jalaluddin As-Suyuti Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza sami'u ma unzila ilar rasul tara a'yunahum tafidu minad dam'i mimma arafu minal haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'as syahidin. Yeah. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين فأصابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
nazalat turun ikilah ayat fi wafdir najasi ing dalem utusane Raja Najasi fi wafdi Najasi ing dalem nerangaken utusane Raja Najasi al-qadimina kang padha teka alaihim ing atase wafdi minal habasati saking tanah Habsi Ethiopia Afrika Habasah niku Ethiopia Qara'a macaaken sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam surat Yasin ing surat Yasin Fabakau mongko padha nangis sapa utusane utusane raja Habasah Fabakau mongko padha nangis sapa utusane raja Habasah wa aslimu lan padha masuk Islam wa qalu lan ngucap sapa utusan ma utawi nikilah surat Yasin ma utawi ikilah surat Yasin asbaha nyrupani ada nikilah kitab Al-Qur'an bima kelawan opo kana ono yung zalu den turunaken ala Isa ing atase Nabi Isa rupane Injil Kala mongko dawuh sapa Allahu Gusti Allah taala kang maha luhur nyritakaken utusane wong Habasah ketika mendengar surat Yasin dibacakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya napa keadaane ketika dibaca wa idza lan nalikane sami'u padha ngrungokno fa idza lan nalikane sami'u padha ngrungokno ma ing surat unzila den turunaken ilar rasuli maring Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minal Qur'ani saking surat Qur'an wa idza lan lanikane sami'u krungu sapa utusane raja Habasah ma ing apa unzila den turunaken ilar rasuli maring Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam
minal Qur'ani saking surat Al-Qur'an taro ningali sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayunahum ing mripate utusan ayunahum ing mripate utusan tafidu mili mengalir minat dam'i saking air matanya minat dam'i saking air matanya mimma sebab krono apa mimma sebab krono apa mimma krono sebab apa arafu padha ngerti sapa utusan minal haqqi saking perkara kang bener minal haqqi saking perkara kang bener yakununa padha ngucap sapa utusan yakununa padha ngucap sapa utusan Rabbana duh pangeran ingsun amanna iman kita Rabbana duh pangeran ingsun amanna iman kita Aisodakna tegese benderaken kita nabi yika kelawan nabi panjenengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kitabika lan kitab Al-Qur'an panjenengan sodakna benderaken kita binabiyika kelawan nabi panjenengan rupane Muhammad wa kitabika lan kitab panjenengan rupane Al-Qur'an faktubna mugi mastekaken panjenengan dumateng kita ma'asyahidin saking golangane wong kang nyaksekno bener faktubna mugi mastekaken panjenengan ing kita ma'asyahidin sartane wong-wong kang nyaksekaken bener ai muqarrin tegese tiang kang manggonaken tiang kang netepaken utawa manggonaken bitasdikihima kelawan benerane kekarone nabi lan kitabe bitasdikihima kelawan beneraken kitab Al-Qur'an lan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qalu lan ngucap sapa wong-wong kang dadi utusan fi jawabi man ing dalem jawabe wong fi jawabi man ing dalem jawabe wong
ayyarahum nyacataken hum ing wong bil islami kelawan agama Islam minal Yahudi saking golongane wong-wong Yahudi ayyarahum nyacatakene wong-wong bil islami kelawan agama Islam minal Yahudi saking golongan wong Yahudi. Apa ucapane malana la nu'minu billah wa ma ja'ana minal haq wa natma'u ayyudkhilana rabbuna ma'al qaumis sholihin. Ma utawi opo lana kanggone kita iku lan nu'minu ora iman billahi kelawan Gusti Allah wa malan opo jaa kang teka na ing kita minal haqqi saking kitab kang bener ma utawi opo ucapane wong Yahudi ma utawi apa lana kanggone kita iku lanuk minu ora percaya billahi kelawan Gusti Allah wa malan apa jaa kang tekona ing kita minal haqqi saking perkara kang bener ai Al-Qur'anu tegese Qur'an. Ai maknane napa? La mani alana minal iman la ora mani anyegah lana kanggone kita minal imani saking iman ma'awujudi muqtadihi ma'awujudi taktihi sartane anane perkara kang netepaken iman wanat maulan tomak ngarep-ngarep kita wanat maulan ngarep-ngarep kita lafat natma'u iku atfan bersambung ala nu'minu ing atase lafat nu'minu la tu'minu wa natma'u ayyudkhilana ing yento nglebokaken ing kita sapa Rabbuna pangeran kita ma'al qaumis sholihin sartane kaum kang saleh kang bagus wanat maulan ora ngarep-ngarep ingsun kita ayu zakhilana ing yen to nglebokaken ing kita sapa Rabbuna pangeran kita ma'al qaumis sholihin sartane wong-wong kang bagus ai al mukminina tegese wong-wong kang iman al jannata ing suwarga. Kala mongkon jawab sapa Allahu Gusti Allah fa asabahumullahu bima qalu jannatin tajri min fa asabahum mongkang ganjar hum ing wong-wong Nasrani sapa Allahu Gusti Allah bima kelawan sebab apa qalu ngucap sapa wong-wong Nasrani jannatin ing swarga tajri kang mili mintatiha saking nisore swarga apa al anharu pengawan-pengawan fa asabahum
mongko ganjar ing wong-wong Nasrani sapa Allah Gusti Allah bima kelawan sebab apa kalu ngucap sapa wong-wong jannatin ing suwarga tajri kang mili mintah tiha saking nisore suwarga apa al anharu pengawan-pengawan khalidina khali padha langgeng-langgeng kabeh fiha ing dalem suwarga khalidina khali padha langgeng-langgeng kabeh fiha ing dalem suwarga wadzalika lan utawi mengkono iku ganjaran wadzalika lan utawi mengkono iku ganjaran iku jazaul muhsinina dadi pembalasane wong-wong kang agawe kebagusan iku jazaul muhsinina dadi pembalasane wong kang agawe kebagusan bil imani kelawan sebab imane bil imani kelawan sebab imane tetapi walladzina lan kanggone wong-wong akeh kafaru kang padha kufur walladzina lan utawi wong-wong akeh kafaru kang padha kufur wa kazzabu lan padha ngorohaken bi ayatina kelawan ayat-ayat ingsun ulaika utawi mengkono alladzina iku ashabul jahim wong-wong kang dadi penduduk neraka jahim iku ashabul jahim dadi penduduk neraka jahim niki Gusti Allah jelasno bahwa setiap kitab suci diturunno karo Gusti Allah nang para rasul. Selalu pengikuti para rasul itu ada yang iman, ada yang kufur. Iku kanggo cobaan. Cobaane ujiane para rasul. Makanya ketika sekali waktu ada utusan wong teko Raja Habasah dari negara Najasyi. Negara Najasyi niku saiki no Ethiopia. No Afrika ya. Sekali waktu Raja Habasah itu kirim utusan nang Kanjeng Nabi dengan membawa hadiah. Satu membawa hadiah seorang putri. Tujuannya cek dikawin Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Putri ini namanya Mariyatul Qibtiyah yang tadi istrinya Rasulullah yang terakhir. Yang kedua Rasulullah juga dikasih hadiah beberapa keping uang yang dimuat di bigol. Bigol itu adalah semacam kuda tapi agak kecil yang fungsinya pada waktu itu dipakai untuk mengangkat barang-barang. Lah utusan ini punya tugas khusus dari Raja Habasah. Tugas khususnya adalah untuk melihat dengan mata sesungguhnya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu
apakah betul-betul nabi atau rasul atau orang biasa. Sebab sadurunge itu ada rombongan pengungsi teko Madinah, teko Makkah yang dipimpin oleh Sayyidina Utsman bin Affan. Sayyidina Utsman bin Affan itu diutus Kanjeng Nabi membawa 19 orang. Yang orang itu masih baru-baru masuk Islam dan orangnya itu melarat-melarat, dia itu tidak kuat disiksa. Nah, saking khawatir Kanjeng Nabi mereka balik murtad, lalu kemudian karo Kanjeng Nabi diungsekno dipimpin karo Sayyidina Utsman. Kenapa kok Sayyidina Utsman? Siji, Sayyidina Utsman itu menantunya. Dua, dia punya harta banyak. Jadi 19 itu berangkat menuju Ethiopia itu tanpa biaya. Bahkan masing-masing dikasih onta satu-satu untuk naik onta itu. Terus kemudian Sayyidina Utsman iku matur nang Raja Habasyi, salam teko Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disampaikan bahwa yang namanya Muhammad itu utusane Gusti Allah membawa kitab suci namanya Al-Qur'an. Nah, tujuannya adalah nitipno 19 orang ini karena mereka ini disiksa. Khawatir murtad dan Nabi Muhammad yakin bahwa Raja Habasyi itu adalah orang raja Kristen, raja Nasrani yang patuh. Cik pegang teguh kitab Injilnya. Diterima karo Raja Habasyi. Nah, setelah rombongan pengungsi hijrah yang pertama dilakukan oleh umat Islam ke Habasya ini, kemudian Raja Habasya kepingin menjalin hubungan khusus dengan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, begitu utusan ini datang Kanjeng Nabi, pas Kanjeng Nabi baru saja mendapatkan wahyu surat Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, untuk membuktikan bahwa Yasin wal Qur'anil Hakim, Quran itu isinya adalah kebijakan-kebijakannya Allah. Wa innaka la'ala rusul, dan engkau Muhammad adalah utusannya Gusti Allah. Jadi ayat ini diturunkan khusus kepada Kanjeng Nabi untuk meyakinkan kepada utusan itu bahwa Muhammad itu memang Rasulullah. Bahwa kitab suci itu adalah terusan kitab suci yang sebelumnya. Nah, karena yang dikirim itu utusan itu wong-wong alim, wong ngerti isine Injil, ngerti isine Taurat sing murni, maka begitu ayat Yasin itu dibacakan, mereka itu nangis. Ternyata ada yang lebih hebat, ada yang lebih murni dari kitab Injil dan kitab Taurat. Begitu Yasin dibaca, langsung utusan itu terkesima. Nangis kabeh 7 orang. Nah, karena apa? Ngerti isine. Nomor loro oleh sinare Gusti Allah. Mulane Al-Qur'an itu disebut sifaun lima fis sudur. Quran niku nek diwaca iso dadi tombo loro-loro apa sing tok jerone ati. Jadi hati kita itu kalau ada susah, ada khawatir, ada cemas, itu sebetulnya adalah penyakit hati yang bisa ditomboni dengan bacaan Al-Quran. Salah satu yang paling mandi itu adalah surat Yasin. Mulanya awakmu surat Yasin fadilah itu salah satu fadilah surat Yasin itu nek dibaca iso meyakinkan kita kepada Al-Quran itu adalah benar. Kemudian yang kedua, kita tambah yakin nang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu. Nah, mulane Gusti Allah cerita nang Nabi Muhammad. Hai Muhammad, coba delok entaro ayunahum tafidu minad dam'i mimma arafu minal haq.
Ketika Yasin kok waca Muhammad, delok mripate. Ternyata apa? Mereka itu mripate berbesniri, nangis. Dan itu memang dirasakan Rasulullah. Karena itu Rasulullah bertanya-tanya. Karena bertanya-tanya dituruni ayat ini. Kena apa? Mimma bimma arafu minal haq. Wong iku nek atine rijik, ya. Nek atine rijik, akeh ibadate, akeh amal soleh. Nek melihat kebenaran itu, kebenaran suatu yang benar, dia akan greget. Gregete ati nang suatu yang benar inilah bisa memukuri mata kita, telinga kita, kaki kita, mulut kita. Termasuk kalau kita membaca surat Al-Qur'an itu ketika kita ngerti isinya nek dikei krenteng karo Gusti Allah nangis begitu. Nah, nangis ini fungsinya air mata itu keluar sama dengan fungsinya keringat. Keringat itu nek keluar berarti ada air-air yang di tubuh itu tidak dibutuhkan oleh tubuh karena itu dikeluarkan lewat keringat. Makanya keringat itu air yang di dalamnya banyak bakteri-bakteri. Nah, ketika kita nangis terharu membaca Al-Qur'an, eling Rasulullah, kepingin, terus kemudian kepingin ketemu Rasulullah, nangis. Nah, di situ air itu di situ ada bakteri-bakteri hati. Tutup bakteri awak, tapi bakteri hati, kotoran-kotoran hati ikut hilang dengan itu. Mulane kena apa? Wong ku nek susah, nangis lega. Apa meneh nangise? Akeh apa jenenge? Akeh apa? Akeh airnya keluar, itu rasanya lega. Hati ini lega. Karena apa? Kotoran hati itu hilang disertakan oleh Allah lewat air mata. Bukan hanya manusia, binatang saja. Kayak mboke kerae, mboke macan nek ketok anake loro, nangis mereka. Apalagi manusia. Lah nangis iku lah keluar air mata itu. Tafidu minad dam'i, tafidu mengalir minad dam'i saking luwe air mata. Ketika mereka dibacakan surat Yasin. Karena apa? Karena mereka tahu kebenaran di dalam surat Yasin ini ternyata lebih hebat dari kebenaran di kitabnya dia ketika kita dibaca, yaitu kitab Taurat maupun kitab Injil. Makanya ketika mari Yasin dibaca, utusan Habasa itu langsung pamit nang Kanjeng Nabi. Gak takon, juga gak tanya tentang Rasulullah nang tonggo-tonggone yang sahabat, juga enggak. Pulang mereka membawa surat Yasin itu. Nah, ketika surat Yasin itu dibawa ke sana, disampaikan kepada Raja Habasi tambah nangis tambah nemen timbang utusan ini karena lebih alim daripada utusannya. Karena itulah kemudian dia itu mengatakan dikumpulno wong Islam sing 19 bang dikumpulno, penggede-penggede Habasah dikumpulno, terus dia itu mengatakan, sumpah wallahi demi Allah Muhammad itu adalah Rasulullah penerus Nabi Isa Al-Masih. Engkau nek aku ketemu Nabi Muhammad, aku bakal melok agama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi belum sampai bertemu Rasulullah, beliau sudah wafat. Terus kemudian diceritakan oleh Rasulullah, diceritakan kepada Rasulullah tentang wafatnya Habasyi, Rasulullah nangis. Nangisnya seneng. Karena apa? Karena ceritanya dia ngomong seperti itu. Itulah yang kemudian Rasulullah mengatakan Raja Habasyi itu dia mendapatkan 2 pahala. Pahala ketika dia menjalankan agama Nasraninya, yaitu kitab Injilnya, dan pahala yang kedua adalah dia yakin kepada Al-Quran dan dia mendapatkan pahala dari Al-Quran. Dia dari sisi Al-Quran dapat pahala, dari sisi Injil dapat pahala. Karena itu dia nanti akan membawa 2 catatan kebahagiaan. Kebahagiaan Injil,
taat nang Injil, kebahagiaan taat nanggone Al-Qur'an. Itu Raja Habasyi. Inilah yang dimaksud cerita wa iza sami'u ma unzilar rasul, dan ini pelajaran kepada kita. Kalau kita betul-betul baca Al-Qur'an dengan hati, meskipun gak ngerti, iku hati melok nangis, Nak. Karena apa? Karena dawuh-dawuh Gusti ana Al-Qur'an iku isine perkara yang bener. Nek bener gathuk nang isine ati. Atimu itu asline iku bener kabeh. Tapi ketika nglakoni salah itu karena atine dibungkus karo amalan dosa itu. Sehingga hati yang asli bersih campur aduk di situ. Makanya ketika Kanjeng Nabi dawuh, atimu iku nek gak kok rijikno, kek gak kok rijiki, maka bakal ngetel tayengen seperti besi kena karat. Terus ditanyakan kepada Rasulullah, "Kaifa tastauha ya Rasulullah?" Bagaimana cara membersihkan hati kita? Loro, siji qiraatul Quran. Nomor loro zikrul mauti. Iling mati karo maca Quran. Kanjeng Nabi dawuh qiraatul Quran, maca Quran. Gak paham Quran, enggak maca Quran. Jadi maca Quran tok itu iso ngrijiki hati. Meskipun kita enggak ngerti. Karena Kanjeng Nabi dawuh dengan menggunakan kata-kata qiraatul Quran, gak zikrul Quran, gak tadabbur Quran, tapi qiraatul Quran. Qiraatul Quran itu bisa dimaknani hanya baca saja. Bisa dimaknani memahami, bisa dimaknani menjalankan. Kalau menggunakan kata qiraah, karena qiraah itu secara global maknanya itu bisa tingkat dasar sampai tingkat elementer, advance sampai intermediate sampai advance. Kalau bahasa lughah bisa tingkat lafdhiyah, istilahiyah sampai tingkat hakikat filosofi. Itu gunakan. Tapi ketika kata-kata nadhara, lah nadhara itu harus melihat ono di situ ada pikiran ikut serta. Nek qiraah maca, meskipun ini enggak ikut serta, tetap masuk kategori qiraah. Makanya ketika Kanjeng Nabi dawuh pertama, Allahku dawuh nang Kanjeng Nabi, kan ikra baca. Baca itu ojo di situ maknane dasarnya kon maca tok. Meskipun makna berikutnya adalah untuk memahami, tapi qiraah itu makanya kan Kanjeng Nabi dawuh, "Ma nabi qori'in." Ketika malaikat Jibril ngomong nang Kanjeng Nabi, "Ikra, baca." Kanjeng Nabi jawab, "Ma nabi qori'in." Kula mboten saged maca karena kula niku buta huruf. Mboten saged maca. Ikra. Kanjeng Nabi dawuh, "Ma nabi qori'in." Akhirnya karo malaikat Jibril alaihissalam dirangkul. Setelah dirangkul ketika ayat pertama itu turun, baru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membunyikan kata-kata Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Selesai. Terus kemudian malaikat Jibril, Waalaikumsalam. Pulang malaikat Jibril. Ketika Kanjeng Nabi sudah membaca Iqra sampai Allama bil qalam. Itu menunjukkan bahwa Al-Quran itu meskipun hanya dibaca saja tanpa ngerti maknanya tetap ada fadilahi. Fadilah utamanya apa katanya Kanjeng Nabi adalah ngrijiki ati. Makanya kober-kober maca Quran. Sebab kita itu tidak bisa lepas dari dosa. Meripat kadang-kadang tidak sengaja melihat sesuatu yang menyebabkan dosa. Kuping kadang-kadang mendengarkan sesuatu tidak sengaja atau kadang-kadang sengaja mendengarkan sesuatu yang menyebabkan dosa. Kaki meneng-meneng ono kancane turu disaduk, itu dosa. Ono maneh meneng-meneng
kancane lungguh-lungguh tengok-tengok enak-enak kupinge dijawil, dijewer, dosa maneh. Ana maneh sing lebih resu, ana arek sedeng guyon-guyon moro-moro melewat tak silahe dikuwetak tuwaken. Nah, iku ya dosa maneh. Gak sengaja ngono iku kadang-kadang. Nah, itu semua bisa dibersihkan antara lain dengan baca Quran. Makanya biasa maca Quran. Para ulama biyen nuntun kita kepada umat yang tiada yang aras-arasan maca Quran, kemudian dijak tahlilan, ndongakno wong mati. Nek awakmu maca tahlilan iku mulai awal sampai akhir adalah ayat-ayat Quran tok isine iku. Durung Fatihah wis Fatihah iku bismillah sampai waladhdallin Fatihah iku Al-Qur'an. Qul huwallahu ahad Qur'an. Terus apa jenenge? Inna fi khalqis samawati ya, Al-Qur'an maneh. Sampai terakhir ya jek tetep Al-Qur'an sing diwaca. Al-Qur'an dipethol-pethol, dijupuk-jupuk, dipadekno khusus kanggo ndongakno wong sing mati. Nah, itu juga tujuannya supaya kita terbiasa membaca Al-Qur'an. Makanya ketika orang Kristen itu tadi melihat mendengar Yasin, kemudian mereka itu kemudian fabakau tafidu ayunahum minad dam'i mimma arafu minal haq. Terus kemudian dia mengatakan Rabbana amanna faktubna ma'asyahidin. Gusti, Gusti kula iman nang Kanjeng Nabi Muhammad, iman dumateng Al-Qur'an lan mugi-mugi kula didadekaken tiyang sing dadi saksi, artinya orang yang betul-betul iman kepada Allah dan kitab-kitab sucinya mulai Taurat, Injil sampai Al-Qur'an. Nah, itu berarti wong Kristen pun ana sing temen-temen taat nang nggone Gusti Allah, wong Yahudi pun ana sing temen-temen taat nang nggone Gusti Allah dan yakin dengan kitab sucinya, tidak terbatas kitab sucinya yang diturunkan kepada mereka, tapi kitab suci yang diturunkan kepada kaum yang lain, termasuk Al-Qur'an yang diturunkan kepada umat. Iku ana. Tapi ana sing gak taat kufur. Mulane ayat ini kemudian ditutup. Walladzina kafaru wa kazzabu bi ayatina. Tapi sing iman ndi? Sing iman. Fasabahumullahu bima qalu jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha wa dzalika jazaa'ul muhsinin. Muhsinin itu adalah wong sing iman, kebahagiaan dunia dan akhirate. Sing kafir gak percaya siksa lahir, siksa dunya lan akhirate. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasul nabiyil karim. Panahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anfa'na warfa'na bil Qur'anil azim. Wa barik lana wahdina bil ayati wa zikril hakim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim irhamna ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an wa zayyin akhlaqana bi hulumil Qur'an waj'alna al-Qur'an fil qabri munisa wa fil jannati rafiqa wa fin nari sitra wa hijaba
وفي الحياة نورا وهدى ورحمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة اهدنا الصراط المستقيم والسلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh.